Osayiwala kumene Mulungu wakuchotsa. Kumbukira kumene Mulungu wakuchotsa. Kodi nyengo imene udalimo ija, chipanda Mulungu kulowererapo, kodi zikanakuthera bwanji? Kumbukira nyengo imene unalimo ija, chipanda Mulungu kuzionesera, kodi bwezi iweyo uli pati? Abale okondedwa, tisayiwale kumene Mulungu watichotsa. Tiye tikumbukire kumene Mulungu watichotsa. Lero lino zinthu zathu zinasintha, tisamuyiwale Mulungu. Ndipo ku Yeremiya chapter 2 akunena kuti, ndikufuna chikondi chako chapoyamba. Zinthu zisakuyenda munali wokhulupirika inu. Mumasala pafupi inu. Paka kalikonse kamene mwapeza mapatula anapereka chakhumi. Mumasala, mumapemphera, makhulupirika kwambiri, ku chechi mapita pafupi. Koma pano Mulungu anasintha nyengo zanu. Mudamuyiwala Mulungu. Kumbukirani kumene Mulungu wakuchotsa. Musadikirire kuti ntchito imene isokonekere kaye. Musadikire kuti zinthu sokonekere kaye pa moyo wanu pamene muzizati Ambuye ndili pano. Musadikirire kuti banja lolithe kaye. Musadikire kuti utumiki usokonekere kaye ndi pamene muzati Ambuye ndili pano. Pamene zinthu zanu zili pabwinopo, pamene zinthu zanu zili pabwino, imeneyo ndi nthawi yomufuna Mulungu kwambiri. Imeneyo ndi nthawi yomufuna Mulungu kwambiri, kuti zinthu zakozo zipitirire kupita chisogolo. Mulungu atithandize kwambiri. Mulungu atithandize kwambiri. Musadikirire kuti zinthu zisokonekere kaye. Muzizati Ambuye ndili pano. Chifukwa munthu amene amadikirira kuti galimoto mafuta athe kaye, ndi pamene akathire ena. Nthawi zambiri munthu wachoncho amagona pansewu. So iwenso usadikirire kuti nyengo yako isiye kaye kuyenda, zinthu zako zisokonekere kaye, ndi pamene uzati Ambuye ndili pano. Nthawi yabwino yopezeka pamaso pa Mulungu ndi pamene zinthu zako zili pabwino. Tisayiwale kumene Mulungu watichotsa. Chifukwa mukangoyiwala, ziwani kuti mavuto sazatha pa moyo wanu. Ambiri akulira chifukwa anayiwala kumene Mulungu adawachotsa. Tayiona ukhale chete, uyambe kulingalira za nyengo imene unkadutsamo ija. So Mulungu chipanda kukukumbukira bwezi uli pati. Unzimvere chisoni. Bwerera kwa Mulungu, bwerera kwa Mulungu. Yambanso kukhulupirika. Munkakhulupirika inu nthawi imeneyo zinthu zisakuyenda. Panopa zinamba kuyenda mnasiya. No, umeneyo si moyo wabwino. Ngati mukupitiza moyo umeneyo, I'm telling you, mavuto sazatha pa moyo wanu. Mukondeni Mulungu pa mavuto ndi pa mtendere. Pitizani kukhulupirika, pitizani kuchita zimene munkachita nthawi imeneja zinthu zisakuyenda. Mulungu akuthandizeni kwambiri. Amen.